Wong tabaraka wa ta'ala rawahul Baihaqi. Maka menyambung pembahasan tentang muhlikat atau penyakit hati yang menghancurkan. Karena riya itu salah satu sesuatu sing muhbitun lil amal. Maka cara ini Al-Quran, Allah subhanahu wa ta'ala menerangkan la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas. Jangan engkau gagalkan pahala sedekahmu dengan mengungkit-ungkit, menyakiti, seperti juga orang yang menafkahkan hartanya karena riya. Tubtilu, membatalkan. Jadi riya niku bisa membatalkan ibadah-ibadah kita, bukan membatalkan secara lahiriah. Makanya ngaji fikih zahir yang membatalkan sholat secara lahiriah apa? Misalnya keluarnya angin, misalnya terkena najis umpama, itu contoh saja. Yang menjadikan sahnya sholat, tidak sahnya apa? Tempatnya tidak suci, ada najisnya, itu misalnya. Nah, kita juga harus belajar karena manusia itu terdiri dari dua unsur, jasmani dan rohani. Secara jasmani ya batal sholatnya karena mengeluarkan angin dari tuburnya. Nah, secara rohaniah bagaimana? Ya ketika sholat ada muhlikat dalam hatinya, bukan batal sholatnya, tapi batal pahala sholatnya, alias nilainya nol. Ini yang kadang manusia terlena. Maka riya itu termasuk min a'zamil muhlikat, salah satu penghancur, pembatal yang paling berat. Kita sedekah, kita haji, kita puasa, jihad dan lain sebagainya, prioritasnya adalah manusia. Maka kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, man talabad dunya bi amalil akhirah, barang siapa mengejar dunia dengan amal akhirat, sholat untuk kepentingan duniawi, puasa untuk kepentingan duniawi, Tomasallahu wajhah, Allah akan membutakan, menghapus pandangan wajahnya, wa mahaqqa dzikrah, Allah hancur leburkan sebutan namanya. Di dunia disebut pahlawan, di akhirat batal, dia bukan pahlawan. Di dunia disebut al-alim, al-alamah, di sana batal, dia bukan alim, alamah, tapi kadzib, seorang pendusta. Na'udzubillah min wa atsbata ismahu finnar, lalu divonis namanya sebagai penghuni neraka menurut kadar keryaannya. Baru setelah di neraka rianya dibakar, jadi yang dibakar itu rianya. Setelah dibakar habis rianya, baru diperkenankan untuk masuk surga. Juga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, man ahsanas sholat haitsu yarahu nas, barang siapa memperbaiki sholatnya
dengan pakaian penuh sunnah, pakai gamis, pakai sorban, wewangian, pakai imamah, gerakannya diperbaiki, tenang, penuh ketenangan. Wa asa as-salat haitsu yakhlu, tapi dia memperburuk sholatnya ketika sholat diwe, ketika sholat sendiri dia kebut, ketika sholat sendiri sunnah-sunnahnya ditinggalkan. Fatilka istihanatun, maka itu semua adalah penghinaan. Istihana biha rabbahu, menghina Tuhannya dengan sholatnya. Tabaraka wa ta'ala, maha suci dan maha tinggi Allah dari penghinaan. Jadi jenengan niku nek bukan masalah sholatnya yang bagus atau tidak bagus. Yang di sini yang jadi prioritas adalah yarohunas, ketika dilihat manusia. Jadi ketika kita sholat ada manusia, sholat itu diapi-api. Paham nggih? Intinya yang jadi prioritas itu menungso. Dong sholat dhewe mbuh-mbuh bet terus pokoke jare wong Jawa kok kenceng cewek. Nek sholat kembul wong sorbanan ijo digelambrehke. Alasane nang apa Kang kok pakai sorban, kan sunnah. Mendapat 70 derajat. Nah, nek urusan derajat jamaah 17 derajat. Nganggo sorban tambah 70 apa derajat atau berapor niki nek ndunge ngopo ganjaran. Makane wong-wong kula nate ningali daerah Giri Meranggen niku wong kampung sop sak baris niku do nganggo sorban kabeh. Wong tuwa-tuwa kono mikir kiai kabeh kok. Ternyata memang wis ditradisike Mbah Hadi seperti itu. Ora kiai ora apa, salat ya sorbanan wong sunah, ora kudu sing entuk sorbanan apa kiyaine. Dadi sak masjid to sorbanan sedaya. Nek pancen niate karena sunnah ya di rumah pun harusnya seperti itu. Tujuannya sunnah apa karena ditingali wong? Hah? Nek wis wong sing dadi tujuan ya kuwi arane ngece, nyepelekke atau menghina Allah Subhanahu wa taala. Tabaraka wa taala, walaupun Allah tidak bisa dihina, dia maha tinggi, maha suci. Ini hanya perumpamaan saja. Kok gitu ya, contoh sampean kerja ketika di sawang boso musim kerjane sregep. Donge bose lunga sampean jegok nyemeh kerjane tak-tik arane ngece jeragane ora. Hah? Kowe nek duwe anak buah kowe iki ora nang CCTV tinggal ludut medang ora ngajar kayak ngece kayak. Walaupun mangkat kerja dipocoki. Niku nek kerja nang donya nggih. Paham nggih? Asesi ketika dilihat bosnya giat, bosnya pergi, dia tetap giat. Lah itu orang yang benar-benar bekerja. Paham nggih? Sampeyan duwe niku sebuah apa? Contoh saja. Man ahsana sholat haitsu yarahu nas wa sa'a sholat haitsu yakhlu. Ia memperbaiki sholatnya ketika manusia melihatnya, kemudian dia sholat seenaknya, memperburuk sholatnya ketika dia sholat sendiri. Tilka itu semua istihanah. Istihanah itu apa? Penghinaan. Engkau ngece, menghina kalau Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sesuai jarene para masyayikh, para guru, jarene Sayyidina Ali bin Abi Thalib, lil mura'i thalathu alamat. Maka Sayyidina Ali menjelaskan orang riya itu memiliki 3 alamat. Yang pertama, yaksalu idza kana wahdah.
Yang pertama adalah dia malas ketika sholat sendirian. Kadang sih sanora sholat orang wong piye. Ketika sendirian dia malas sholat tuh sholat ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi ono wong Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sholat dewe Bismillahirrahmanirrahim. Kok malas wis paham nggih? Nomor si sampai ono kok kuwi ora. Ya berarti si ono riya nang jero atine sampean. Paham nggih? Wayan syatu idza kana finnas, dan terginas rajin ketika ada manusia. Ketika ada manusia rajin terginas regep. Yang ketiga wa yazidu fil amal idza usniya alaihi wa yanqusu idza dzumma. Yang ketiga semakin tambah meningkat amalnya ketika dapat pujian, semakin berkurang atau menurun amalnya jika mendapat cacian. Ini ciri yang ketiga. Orang langgar terus dewe sholat terus musola ibadah kayak wong wis dadi wong soleh temenan, ngesuk yazid tambah. Tapi ketika dia sholat berjamaah, awas nanti langgarnya roboh miring. Wah kayak Pak Luru pesugihan kayak gara-gara sum corona dan duit-duit jamaah sregep rezekine lancar, ngesuk lesu ibadah. Paham ya? Ngerasain apa boten? Nah nek ono kok kuwi berarti atine dhewe ono riya. Wis lakoni bae wis ora usah ngarep-ngarep ganjaran kok kompliti temen wis batal. Hah? Ganjaran. Napa sirine yaksalu idza kana wahda. Malas ketika sendirian. Sendiri malas sungkan. Yang kedua apa monggo? Yan syatu idza kana finnas, terengginas giat ketika ada manusia. Wa yazidu fil amal idza usniya alaih wa yanqusu idza dzumma. Semakin meningkat ketika dipuji, berkurang ketika dicaci. Nek perlu bubar ngesuk aku ora Pak. Salat ring langgar diece terus aku jare apik pesugihan buta ijo. Karasan apa betul? Nah, intinya manusia yang menjadi prioritas dalam hatinya itu yang tahu Anda sendiri. Aku kok beda. Terserah dia dimanapun. Makanya ono pendapat sing luwih istimewa jarine Imam Fudail bin Iyad, amalun li ajlinas syirkun wa tarkul amal li ajlinas riyaun. Engkau beramal karena manusia, yaitu kamu syirik. Beramal karena manusia, amalun li ajlinas syirkun. Beramal dengan tujuan manusia syirik. Wong Tuhanmu Allah kok tujuannya manusia. Tarkul amal li ajlinas riya, meninggalkan amal karena manusia riya. Saya sholatnya di kamar aja biar nggak ada manusia yang lihat. Itu namanya tujuannya manusia. Biar saya ini ikhlas. Saya kan ngamalnya nggak pingin dilihat orang. Saya kan ngamalnya nggak saya pamer-pamerkan. Mending kalau pikiranmu masih seperti itu, mending amalmu kamu pamerkan sekalian. Paham nggak? Itu lebih selamat dari riya. Sebab justru dengan sampean nyepi salate umpetan malah sampean iki canda keaslian riya, karena ternyata walau dalam sepi tujuanmu adalah manusia. Jadi intine riya niku prioritasnya entah dalam sepi entah dalam rame, yang mengganjal di hatinya itu pendapat. Paham nggih? Jangan hati-hati ngomong hati niku. Jadi prioritas utamanya apa? Menungso, bukan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Makane wah, saiki ustad kayak iki mulang. Alhamdulillah ilmune manfaat, alhamdulillah ilmune berkah. Wah, ngesuk sregep mulange. Lah kok diecek ke mulang ki kedhok tok wae bijingan asline Pak nipu kok kitabe nggo kedhok tok. Bubar. Wong ngene lillahi taala ora entuk amplop, ora entuk kemisan, ora entuk duit dicaci maki, melaske wong kok kuwi. Wis ora entuk duit, entuk caci maki, jebune amale apa? Riya. Ya. Hah? Innal insana lafi khusrin. Sungguh manusia dalam kerugian. Wis kesel maca kitab. Makanya kalian itu akan diuji suatu saat, entah ketika amalmu tampak di mata manusia, nanti engkau usnia dipuji, coba hatimu semakin munggah napa mboten, atau engkau akan diuji dengan zumma, satu cacian, menurun napa mboten. Niki alat ukure, barometer ini cara mengukur suhu, termometer. Bagaimana saya tahu dia suhunya 36 kalau tidak dites? Ya kamu akan dites. Kamu ibadah gaweane sepi, nang kamar dikir illallah salat sepi sampai terkenal kowe iki ra tau salat. Gusar ora pikiranmu, aduh berarti wong kampung yang ora tau salat, padahal aku ikhlas salate nang jero sentong. Ternyata kau nang jero sentong ini prioritasnya apa? Karena engkau masih gelisah ketika mendapat zumma, mendapat cacian dari apa? Manusia. Ayo barometer hatimu dhewe mung panjenengan ukur dhewe mawon. Nek kowe aja kemleti apa meneh ngapus. Wali yo tangeh lamun. Paham nggih? Bejobe murite wali nek dongone Dewi mandi ki ndelok Mbah Yai, ndelok Syekh Abdullah, ndelok diwene gemes mbura pangeran ki ngece terus. Mubarakae para guru cek ngece kok Gusti Allah guyu ngece kowe le yo. Nera dicecek kangen coy. Paham nggih? Katoke salat dibunuh ngece. Ono karyawan kelihatannya kerja tapi jengkel ke juragane. Makanya kadang untuk meningkatkan kualitas mutu karyawan ki CCTV padahal CCTV ngurung mesti urip kok kerjane semangat. Bisa wong juragane iki asale ono sisi pekerjaan kalian dalam pengawasan CCTV. Kerjane mau semrikut ora? Wong-wong sing nang kerja nang mall nang ndi padahal ku juragane iki turu bu. Lunga-lunga, paham nggih? Karena pengawasan ini penting. Nah, nek dhewe wis lillah ya dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala, makane kok bisa orang yang ketika sepi sholatnya seenaknya sendiri, ketika rame dia sholatnya penuh kekhusyuan, sunah-sunahnya dipenuhi. Wah, nek Pak Jumatan berenggut nggih. Terus buah dikalongke minyak tinggu. Minyakan itu karena lillah sunnahnya Rasulullah. Apa karena parfumku wangi ke, nah aku wanginane ke mambuku ki nang masjid kecut nyong isin. Lha kuwi arane karena menungso. Paham nggih? Sampeyan ngeruk kumis dinane Senin misale utawa Jumat karena anut sunah Nabi ngerok kumis niku kan Nabi era Senin, Kamis, Jumat. Senin lahir Rasulullah, Kamis diangkat amal, Jumat karena sunah Rasulullah. Aja Sabtu ndak duwe penyakit dalam nggih yang sulit diobati. Orang ngendel ya cacat tulangnya rapuh. Ahad nyetek ngilangke berkah ya mak intine walaupun dhaif nggih Sabtu, Ahad, terus nopo Selasa ya sih ora apa-apa. Tapi niate hanya karena aku mek katokno nang ngarepe bojoku.
pemene sunai kok dina Jumat. Ya malah kuwi arane apa? Ria. Sik mending sampean nyukure dina Ahad. Walaupun cara kasare tiada kesunahan di dalam harinya karena bukan hari Jumat. Tapi niatmu memang karena yang ngelakoni sunai Rasulullah, karena Rasulullah ya cok mensyukur kumisnya, malah sama itu ganjaran sunah temenan. Ya syukur-syukur dinone pas sunai ya apa? Ya pas. Ini sebuah contoh saja. Sampai sholat ibadah rakaat wong sampai mesur kiai hormat ki tariku sholat pancen aliran sesat guys. Orang tahu sholat, padahal begitu tung langsung mlebu kamar. Begitu tung langsung wudhu mlebu kamar sholat. Pur ngatamke Quran sisan apa rapor. Apa ora ono bro? Asane sholate nang jaba, pemene nyong dadi imam wong aku ki nek sholat ki sak rakaat ki 10 juz, wong cok klenger. Ya aku sholat dhewe. Nah, hati-hati niku wis muncul menungso. Pokoknya nang sepi, nang rame, nang atimu kuwi muncul pendapatnya menungso, kuwi arane apa? Paham nggih? Definisine niku ya rohunas. Makanya Imam Fudail bin Iyad amalun li ajlinas syirkun, tarkul amal li ajlinas riya. Keduanya sama-sama riya. Maksudnya syirkun niku maksudnya syirkul khafi, syirik yang tak tampak, riya ki ya maksudnya syirkul khafi. Intine sama-sama apa? Riya. Mengapa Syekh Imam Fudail bin Iyad kalau Anda tanya kepada sang Syekh, mengapa bisa begitu? Ya karena prioritasnya ajlina, saya ingin sholatnya disentong saja. Sentong itu pertapaan di kamar biar gak ada yang lihat, karena amal saya ini karena Allah bukan karena manusia. Lah itu namanya kamu amalnya karena manusia, karena masih membawa manusia dalam tujuan peribadahanmu. Itu namanya mengejek Allah Subhanahu wa ta'ala. Kok bisa mengejek? Lah itu tadi, ente ketika kerja dilihat bosnya semangat, carmuk, bahasa gaul saya apa? Hah? Muka kok dicari, paham nggih? Cari apa? Muka. Semua digarap. Nek perlu palting pi diserbeti. Padahal orang hubungane. Orang mau latari jeragane sing disapu. Palting pi apa? Dikumbah goro-goro disawang bose. Bose lunga. Nyong pocokane harian kerja ra kerja, pokoke sedina nyong entuk 50.000. Nggih kok turu nek perlu. Ngecek napa mboten? Ngecek aku kowe ora kerja, makanya ada cerita petean, ada seorang karyawan penjaga malam. Kemudian dia bermimpi. Dalam mimpinya dia melihat bosnya ini naik pesawat. Kemudian pesawatnya meledak. Ternyata pas pagi hari dia sebagai security rumah, bosnya mau berangkat. Si security bertanya, mau kemana bos? Saya mau ke Singapura. Tolong bos, saya mohon Anda batalkan penerbangan hari ini. Memangnya kenapa Pak? Karena tadi malam saya ngimpi pesawat yang Anda tumpangi ini meledak di udara. Tolong jangan berangkat. Akhirnya ya wis, karena keseriusan si security sampai nangis-nangis, si bos menggagalkan masuk ke rumah. Sampai setengah hari dia lihat berita, ternyata pesawat yang hendak ia tumpangi untuk ke Singapura benar-benar meledak. Jika Anda seorang bos, sampean panggilannya siapa? Seorang bos yulo, karyawan itu kamu apakan? Security gue. Kasih bonus. Akhirnya si bos itu keluar
memanggil security. Hey security pak, sini pak security. Udah, ini gajimu 1 bulan 1,5 juta. Tolong besok nggak usah kerja lagi, Anda dipecat. Pertanyaannya, kenapa bos itu memecat security-nya? Kenapa yuk? Nah, kenapa nggak layak jadi security? Hah? Soalnya security itu orang yang mulia. Ayo Anda salah persepsi. Dia dipecat karena menghina bosnya. Disuruh jaga malam kok tidur. Hah? Kok sampai bermimpi? Kalau ini diterusin ya rumah saya tidak aman. Berarti selama ini dia itu tidak kerja, hanya tiduran saja sampai ngimpi melihat pesawat saya. Nah, si bosnya ini sudah alim ilmu tasawuf, alim ilmu thariqah, hidup dan mati itu urusan Allah. Andaikan hari ini saya memang harus mati, ya saya akan naik pesawat itu. Andai tanpa security itu pun memang hari ini saya tidak mati, saya menggagalkan itu juga prioritas utamanya bukan security. Ternyata saya ada acara yang harus saya hadiri, rapat perusahaan hari ini, ya lebih baik akhirnya saya milih transaksi hari ini. Dia mengira dipanggil akan diberi hadiah, kaya omonganmu Pak Dewi bonus, jebuno malah idhab kadzabta, engkau seorang pendusta. Lagi nasib wong riya iki kok kuwi bisa ngarepe Allah wirang napa mboten? Hah? Lah kok dipecat ki bos? Bukankah aku telah menyelamatkan hidupmu? Bukankah aku telah berjasa dalam hidupmu? Jasa apa wong kok cerita ngimpi kok jasa? Ngimpi kok apa? Jasa. Ya kan entuke apa kuwi mau penghargaan jasa nang alam ngimpi bae. Nek terus-terus ke arepmu omahku, bayari wong turu. Paham nggih? Nggih. Ning bedhakan nang omah apa? Kuwi jeragane Taufikur Rahman Abil Danwa sing ati-ati nek jeragane Yuli ya diku sampean wali, Pak. Sampean yakin impene iso pas, Pak. Disobyo-sobyo nek perlu ngesuk disungkemi mangkele. Ya ora Yul. Artinya securitymu wali padahal orang pengkhianat yang tidak bertanggung jawab. Dia sekarang wali iki biaya amanat kon aja turu ya. Sing aran wali nek mengira tahu turu ki ono. Arane apa? Amanake wali apa, Bu? Sumara. Wali ono kutub, ono aktop, ono nujebek, ono wali divan. Wali divan niku tugase bedino mulyake tamu. Sekali atine ngresah ana tamu ku akeh temen ganggu uripku nyempak kelon karo bojoku pi angel gara-gara tamu, runggat kewaliane. Paham nggih? Ana wali Sumara mengi nek turu, wong tugase wali cukup malam nggih. Turu ya tenen iso dipecat dadi wali, walaupun nang jero turune ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Opor-opor, angel dadi wali iki. Kalau di wali Sumara memangnya ora entuk turu ning kawan tugase jaga malam. Nek dia wali jaga malam, ana wali sing tugase ngirim-ngirimke berita karo wali-wali liyane. Duwe keramat bisa menempuh jarak waktu yang cepat. Diwe keramat toyul ardi lempet bumi bungsu wali abdal nggih. Niku biasane dadi perutusan para wali-wali. Ya ono resikone sangka sibuke mrono-mrono akeh ora duwe anak. Film sampean ane wali abdal iki akeh ora duwe anak. Anake akeh wali abdal ya abdal temenan ora iki. Mbah Soleh bagusan duwe bojo loro tapi ora duwe apa. Senenge jan cilik-cilik dikelompokke. Paham nggih? Yatim piatu dikelompokke dianggap anake tukoke cilik, tukoke dolanan. Ya wis resiko tugas seperti itu. Saban Pak dadi tentara, gelem daftar ya tok. Dong ditugaske nang Papua, bedil-bedilan karo OPM nangis bali dipecat ora?
nggak mau saya Pak Jenderal, pokoknya saya tugasnya tidur saja di rumah. Dipecat nggak? Ya semua ada resikonya. Sama itu disuruh jaga malam kok sampai mimpi ngelihat pesawat dibeluk. Berarti dia itu ngece aslinya, duduk kerja. Paham nggih? Do ngebose toko tok tangi ya bos. Jangan tuh belum Pak, beres masih kuat saya jangan tuh. Do ngebose lunga, toto bantal turu. Ngece nopo kerja? Nah, pecat ora yo. Nah, aja keliru nyawang wong nek wis ngaji. Tasawuf kuwi aja gampang terkesima. Ora wong ngimpi pas piye apa? Terkesima heran setengah wali we Pak security. Nah iki kudu ngece security, masalah kanca dhewe security iki turu tok. Pindah apa? Pindah turu. Wis parah karo menungso. Tasawufe kekedipen tapi kliwat. Nah, karo menungso kok pikir turu bae wis sah udah dipecat ya nangis nggih. Ana jiregane kaya aku kabeh angel kowe. Pinter-pinter maksudnya ngimpine pas wae. Nah, ngimpi kok mbok berjuang nang ngimpi melek entuk gelar pahlawan. Aku dope dipecat napa mboten? Ngerti sebab emosi security seolah-olah telah menyelamatkan hidup bosnya tapi kok dipecat, terus ngerti burung Lil? Masalah sebabnya kenapa? Nah, tidak bertanggung jawabnya gimana? Nah, wis kok pinter ora? Mongko mau penghargaan, ya ngikuti wong ngece arane, paham nggih? Niku contoh guru yang ngematke kau kuwi. Mana murid yang ria, mana murid yang ikhlas. Dia punya barometer. Makanya kadang memilih penerusnya justru sing kadang disengiti murid liyane. Sing paling dibenci murid liyane nggih, malah sing didhedekke peneruse mursite. Dicaci maki kuat ki bocah. Paham nggih? Dicaci sithik yang kusu jarene Sayyidina Ali. Mingkus nggih langsung cilik ati. Dongo dipuji Yazid. Awarane mumbuk. Megar. Niki wah berarti atine ono penyakit ki wong. Batal kabeh ki. Makanya mau beramal karena manusia. Wah nyepak salate nang ngarep isinah. Jamaah ngono mertuaku karena ada mantuku. Ini syirik kopi nyanyi ya podo beria. Aku pak ibadah nang kamar bayi dikirim nang kamar me ojo no sing weruh bete nang kamar ilo wirid sholawat mendingnya sih kalau maca sholawat ala Muhammad. Ibadah itu semua neria batal ganjarannya illa sholata ala nabi Muhammad, kecuali sholawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka merugi orang yang meninggalkan sholawat, merugi. Paham gak? A'maluna bainal qabuli wa raddiha illa sholata ala Nabi Muhammad. Semua amalku aku tidak tahu antara diterima atau ditolak. Karena ada yang membatalkan amal-amalku itu di dalamnya. Salah satunya mungkin keriaan. Illa sholata ala Nabi Muhammad. Kecuali sholawat kepada baginda Nabi Muhammad. Faqobuluha. Maka diterimalah itu sholawat hatman. Hatman itu garansi pasti. Ora kenora. Paham gak? Bila taradudi tidak akan ditolak. Dalil apa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Allah dan para malaikat pun bersolawat, yakni bukan Allah tukang salawatan nggih. Allah menurunkan rahmat kepada ahli sholawat. Wa malaikatahu yusholluna, dan malaikat juga bersolawat, yaitu memohon kepada Allah si baca sholawat ini agar mendapat rahmat dan ampunan Allah. Ini maknane. Jadi aja ditakoke Allah bersolawat terus sholawatnya Allah sholawat tibil kulub apa sholawat nariyah.
tulisannya sama sholawat, tapi kalau dia dihubungkan dengan Allah maknanya memberi rahmat, seperti mengampuni, mengijabahi doa, paham kan? Kalau di malaikat maknanya malaikat memohonkan ampunan rahmat kepada si pembaca sholawat. Kalau kepada pembaca sholawat ya artinya dia mendapat rahmat, ampunan, dan tercapai apa hajatnya, paham kan? Oh, suatu saat kehebatannya sholawat, maka tiada wali-wali besar mencapai derajat tinggi kecuali mereka adalah suka membaca sholawat. Paham gak? Pemenang zaman akhir nih, di mana amaliyah secara lahiriah wis kecampuran riba, wis kecampuran bai'ul gharar, kadang kecampuran bai'atul gharar itu, bai'ul gharar ini jual beli tidak jelas kaya nang online nggih, akad jelas, jual pembesar alat kelamin dalam waktu singkat, iklane dong dikirim sing teko kaca pembesar. Caranya tempelkan kaca itu ke kaca Anda, sawang langsung besar berak. Ngarane bai'ul gharar. Paham nggih? Diiklan ke alat peninggi badan, dalam waktu singkat badan Anda langsung tinggi. Salah persepsi yang beli karena iklannya ini tidak jelas, dong dikirim sebunuh genjel sikil. Paham nggih? Sebunuh dengkel ya kan langsung tambah tinggi apa badannya. Makanya saya niku macam-macam. Paham nggih? Saniki niku apa macam-macam iklan. Terus kecampuran riba, cok ono bai'ul gharar. Tiada yang menyelamatkan kita ketika sholawat. Tegese piye? Semua amal itu mbuh ketrima mbuh ora. Ditakbir tekan salah. Bejo sih ono Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali kama sholli ta'ala niki genah niku diterima. Niku hebate sholawat, karena sholawat bukan berhubungan kepada Allah secara langsung, tapi melalui kemuliaan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi selain itu, sampean salate dhewe, zikirane dhewe. Suatu saat menungso kondo ki hormat ki kok jare santri sregep ngaji kok tariku salat loro nang ati ki menoh apa menes tengah bahasa Arab nggih. Wong tariku salat kae. Kalau celeng asu derajate sik dhuwur apa? Celeng asu to padha wis ah. Karo asu sik dhuwur asu. Mosok iso kok kuwi Kang lha delok kowe kitab Sapina Ghairul Muhtaram Sitatun, hewan yang tidak dimuliakan ki ono 6. Salah satu dari 6 ki asu. Ora salat niku derajate padha kaya apa? Pancen asu temenan kae. Atine lara. Nunggu padahal nek salat ki ngatamke Quran ikhlas kula kok iso dunekke kok ki. Konangan sarene Imam Fudhal bin Iyad. Paham nggih? Tarkul amal li ajlin nas. Ya, ternyata prioritas utamamu adalah menungso. Karena engkau masuk ciri ketiga. Ciri ketiga mau apa? Yazidu fil amal idza usniya alaih wa yanqusu idza dzumma. Ciri orang riya ketiga, amalnya meningkat, semangat, gagah ketika dipuji menjadi berkurang, sembelih surut ketika dicaci. Nah, Sayyidina Ali nerangke hadis niki. Alamatul murai, alamat nggih, coba lawan ora kanca kok kuwi nang. Kowe ora ternyata atimu ono menungso. Gaya wali kowe ngerti atine wong. Temune wali temenan dikerjain kowe. Ngerti ning karena wong cebuna ora. Niki ati, nang menungso ya tetep nggih yai, nggih guru. Dhisike akhlak nggih, wong Allah ini urusan hati. Cuman niki sampean paham. Ora usah gayan nang lisane Allah lillah. Paham? Yaksalu idza kana wahdah. Malas kalau
sendiri. Yang syatu idza kana fitnah, semangat ketika di tengah atau ada apa manungso. Yazidu fil amal idza usnya alaih wa yanqusu idza dzumma, semakin meningkat ketika nah, coba jenengan biasa jamaah, kemudian kok ngesuk jenengan ora jamaah 3 dino, kan wong-wong mesti ngomong, pokoke wong ki senenge ngomong. Dene sampean urip niku sing ngurusi omongan wong ya mati bae, mati beda omong wong. Bayi lahir wis omong wong. Bapakane banjir anake pesek kok. Burung duwe aran kuwi. Arane sapa? Burung darat nih sampean iki niat duwe anak ora macam-macam. Heran karo pendapat wong, wong cilikan. Berarti ora iso dadi wong gedhi sampean. Ini tenang, santai. Coba sampean jamaah seminggu. Setelah jamaah weliran seminggu, wong kan tundunge biasane Juli iki jamaah iki kok ora. Nah, atimu ki sik ana slet to kowe. Ora ajar lah nyong seminggu iki. Nyong lunga iki wong tundungan ki nyong sare wis ora peduli karo musala, berarti karena menungso. Atau sebaliknya, minggu pertama engkau tidak sholat, tidak pernah ke musola, minggu kedua ke musola, ono wong nyaci maki kowe esuk akhire aku ning langgar temune menungso kuwi, nek temu sangare wong kuwi iki mesti ngeceh aku kae, esuk ora mangkat. Ya, berarti badahmu krana sangare menungso kuwi. Paham nggih? Aku nek ora raine wong kae ring langgar iso males kae opone. Ternyata ibadahmu sing nang omah apa krana menungso rugi napa rugi apa badhe donge Allah akbar lillah dibunuh krana raine wong kae bodho apa pinter katoke krana Allah dibunuh nyembah mungsu wae. Sadar napa mboten yang ia sembah selama ini ternyata orang yang ia benci. Tuhan iki orang yang ia benci. Ngece pangeran ora? Hah? Tapi sering ora sampean ngalami kok kuwi? Selama kiai kae imame kono, maaf aku ora munggah masjid kono. Hah? Wong imame ki wong Golkar. Nanyong kan NU PKB makmum karo apa? Berarti kan nyembah ringin kowe. Paham nggih? Paham maksudnya paham. Nah, kathah kok kowe. Nek ngomong lillah ya sawaun bainahuma. Imame wong PKB ya kowe makmum, imame wong Golkar ya makmum, saya mau sembah dituduh imam, saya mau sembah iki sapa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Sing ati-ati, pokoke ibadah iki dhewe kok tuku nomor mbuh angsal mbuh ora, sing penting tombok. Wong sing tombok biru mesti ento apa meneh ora? Pokoke, pokoke salat-salatane dongeng ganjaran pancen kula nggih. Saya itu masih beda kalau dinilai manungso. Ya tau iki tariku salat wis ora tau salat ki wong. Atine iso meneh kok lara kae. Nang atiku salatmu karo salatku ki, kowe salate macane enak to enak. Sak salatan 15 juz, rakaat 1 7,5, rakaat kedua 7,5. Sedina ki nang jero salatku ngatamke Quran, kowe ora kuat memang salat kuat. Jebulno dia beramal karena pasrahno wong weruh, tetapi prioritasnya menungso. Dadi nang ngene niku sing dadi ukuran apa? Anas menungso. Anas ki apa? Menungso. Nek diteruske macane annasi. Tukang makan apa? Nasi. Niku ora ana hubungane. Paham nggih? Ayo. Nasi menungso, annasu menungso, qul a'udzu birabbin nasi. Nasi iki kere-kere rutine nasi iki sego diarani annasi karena asale makannya apa?
Kowe mek kelingan bahasa Arab menungso tok kowe tunggale. Niku skill-skill kiai, mek aja lupa bahasa Arab. Leila fi Quraisyin ila fi rihlatash syita burina apa? Berarti mongso adem. Wasoif burina apa? Berarti mongso panas. Paham nggih? Kebiasaan wong Quraisy berdagang di musim dingin dan musim panas. Kan kalau kelingan kowe paham nggih? Syita burine kan mongso adem. Ini trik santri ngapal kowe bahasa Arab nggih. Wasoif burine apa? Berarti mongso apa? Panas, musim panas dan musim dingin. Niku ono trik-trik lho ya anasi ya tukang makan nasi berarti bahasa Arab menungso iki apa? Nasi. Padahal ora ono apa hubungan SD nggih. Nasi dalam bahasa Indonesia. Ini sing dadi tujuan nasi. Ngertine sego meneh iki karang sampeyan iki bangsa wong-wong apa semega sing dadi tujuan nasi iki apa manungsa. Aku nek maca Quran nang langgar iki kaya nek disawang wong siji kae nang macane dhewean sepi ya. Ikhlas aku lillah aku. Barang wis tahun-tahun berlalu. Jare ki tau iki hafal Quran, jare ki tau iki hafal, tapi kok aku belum tau weruh macane Quran ki pri krungu pi belum tau dengan maca Quran. Ora ngerti kowe nyos ngatamke Quran ping swidak ki apa. Ambrol apa mboten ganjarane? Karena yang menjadi prioritas mangkle apa? Ora usah dhuwur-dhuwur gayuh ganjaran sik. Rukukmu mek bener sik piye? Wudumu mek bener sik piye? Kadang angel pemna sampai di jero kuwi. Tapi penting batale ibadah secara lahiriah, batale ibadah secara ruhaniyah. Nek ruhaniyah bukan batal lahiriahnya, sholatnya tetap sah asal sampean paham wudune syarat rukune nggih sesuai karo kitab pasolatan atau sesuai karo kitab Safinah atau sholatmu sesuai karo kitab takrib atau tuntunan kitab-kitab fikih sah. Nek wis ngesahke lahiriahe bare bahas ruhaniyahe sah napa mboten lemes kowe nek ngaji kok piye. Kari-kari yang disuruh nang apa sholat itu berat karena yang disuruh adalah jiwanya bukan apa badannya. Karena waqimis sholat, dirikanlah sholat, bukan laksanakanlah apa. Nek laksanakan tentara baru laksanakan gampang. Berat, paham nggih? Karena yang dipanggil itu adalah ruhnya. Kari-kari ruwe batal terus apa pitolikur isi nopo mboten orang ngece bejo tapi ojo aliran ngawur sampai anggone pamangat ring masjid pariti pangece pangeran aku nggih mau dicekel polisi kowe didine penistaan apa agama. Ada hadis untuk hati, ada hadis untuk mata, ada hadis untuk kaki, ada hadis untuk tangan, ada hadis untuk cinta, ada hadis untuk benci, ada hadis untuk kerinduan, ada hadis untuk dendam dan kebencian. Ya ada fungsinya masing-masing. Diteleh nang ati, diteleh nang lesan, dimungsuhi wong kowe. Paham nggih? Wong riya ki nang ati to bune nang ati. Dilahirke paritimat are masjid apa-apa ngece pangeran aku nggih. Asale pri lagi aku merek masjid ora sorbanan kalau ngantos biaya banyak wangira aku nang omah apok po Allahu akbar ora mikiri seci napa seci berarti prioritasnya apa menungso biasa ilmu sing nembe anyar kan pusing sampean nggih ono tambah duren ndang ora mikiri ya apa sik awal-awal krungu ki kok angel kabeh kok ya sholat salah ya sholat salah kerja diarani ngece bose rasa kerja sisa cara itu bocokan terus kerja padahal bendino cok ngece jeregane po ngecene bre dewe nyarano jeregane nyemeh mendingan sih entuk bocokan kene cara nisbate apa gawean donya daripada orang kerja sisan malah cok nganggur mangke dadi maling paham nggih.
wis salat tapi ojo rumangsa kekedipen. Paham nggih? Jangan merasa sholatnya sudah hebat. Jika ciri 3 ini ada dalam dirimu, waspadailah. Ada penyakit yang harus kamu obati. Dari Sayyidina Ali, lil muroi salasu alamat. 1, yaksalu idza kana wahdah. Orang ria ada 3 ciri. Malas ketika sendirian. Malas zikir, malas sholat. Yansyadu idza kana finnas. Nasyid, yansyad itu giat, terengginas ketika ada manusia. Yazidu fil amal idza usni alaih wa yanqusu idza dzumma. Yang ketiga, ketika dipuji meningkatkan amalnya, ketika dicaci mingkus apa marane sembele turun kualitas apa amalnya. Terserah posisinya di keramaian atau dalam kesepian. Ketika penilaian manusia mulai menilai, kemudian penilaian itu baik, oh hormati wali ini sholat kejebuno nang Mekah misalnya, pas belum ngapusi gitu. Wah, yang ternyata di WIS mulai untuk pujian masyarakat gitu. Wah, nang kamar tambah sregep. Mau ora metune 2 jam, saiki ora metune 4 jam apa? Dianggap wali ahli kolwat, ahli topo, tambah semangat. Nah, hati-hati sampean, paham nggih? Ketika menungso mulai mencaci, ya jebul Ustaz jumburi iki tariko salat. Ustaz ora tahu apa salat. Akhirnya atine loro. Nah, berarti apa? Nah, sakitnya tuh di sini jare loro nyong salat ngatamke Quran, nyong kok duneke ora tau. Soal salahmu dhewe salate ora tuduhke wong wis kenane di muni-muni wong ki lara sisan weruhke bae. Obate malah kok kuwi, paham nggih? Ora sama umpet-umpetke, sisan diweruhke wong mek weruh nek sampean ki bendino mesti ngatamke apa Quran urung kuat berarti sampean dadi pertapa sunyi nggih. Mungkin nilai wong ora tau salat atine si apa nek paling penak yo cok nangon sepi, cok nangon rame, ngrasake perbedaan suasana. Paham nggih? Rame berani lillah. Sepi berani lillah. Sawaun bainahuma. Fal mukhlis sawaun bainahuma. Nek go ikhlas sami mawon haitsu yarahun nas aw lam yarahun nas. Sami mawon ketika engkau dinilai manusia atau tidak dinilai manusia. Paling penak sampean menungso juga akan menilai menungso ora ngerti ora. Paham nggih? Kira-kira dia kan tau seneng dia Taufik iki. Salat nang dia ora tau salat. Kiye hormat ki Jumatan nang ndi? Gunung ngenteni wong Jumatan awake dhewe ora apa? Karena teliti-teliti wong alias sami mawon. Paham nggih? Paham sampean kok maksudnya nang apa wong salat berbeda ketika dilihat atau dinilai manusia dengan tidak dinilai manusia, beda itu mengejek. Wis paham tak contohke mau security molor ngimpi apa ngertine diundang bose sini Pak security, wah nang Pak itu bonus iki ternyata kapal terbangnya bosku benar-benar meledak. Jebune dia apa wedit wis rawe bonus apa wene gaji sebulan tok iki gaji musulan wis ora samangkat Anda dipecat. Entertine Pak Endo pahala ternyata mendapat PHK. Asalnya bosnya wis mending sufi sithik kuwi, paham nggih? Jadi beli bos sing sufi, direktur sing sufi, dokter sing sufi, dokter sing sufi, bos badek sing sufi, DPR sing sufi, iki nyentri kuripe ngudesi kok sufi. Cara nang biye melu perguruan ninja ki ora kudu tutupan moto. Ninja nang film, ya ono memang wong nganggo desi cebuno ninjitsune sabtu ireng nggih bisa mbalangke. Bintang ninja yang ngelawan narane kuri-kuri pokoke wis lah. Hah? Hatori kartu katoe nganggo desi jebuna ilmu ninjitsune sabtu apa
ireng. Orang kok ninja iki kemana-mana motone tutupi kedip-kedip nggih. Itu hanya film, asline ya katoke polisi jebuno ninja ya katoke kepala bank jebuno seorang ninja satu ireng dan telu ya kena. Paham maksudnya nggih? Dia katoke dagang nang alun-alun tiban, ternyata dia seorang ninja sapu ireng dan pitu ya kena. Paham nggih? Sing ngerti padha bae apa ninjane. Jan sampean ninja karo bakul lendek kok sungkem ki bro, kayak ini ninja dan pitu nang si ninja dan satu, paham nggih? Yang tidak ninja ya tidak tahu apa dia itu ninja, artinya ninja. Paham nggih? Konyong cerita ninja iki pripun masalah sufi nggih. Aliman sufian, wong alim ring sufi ora ketunan. Ana Yuli karo wong sufi ora denen ditibus security-ne kok terima kasih Pak, Anda telah menyelamatkan hidup saya. Padha bae sirike. Menyelamatke Allah, paham nggih? Hah? Panjang dina kuwi rupa mati. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wahai mati tidak bisa dimajukan atau diundurkan walau sesaat. Iya, tadi malam rumahku aman karena dia tidur, pas tidak ada kejadian. Coba kalau malam berikutnya ada garong, nggak ada yang lihat, ya nyonsok mati nih terus ke pecat bae menungso kok iki ngece apa mat. Asale kuwi bose wis apa? Sufi ditipu sing sufi, didiai sing sufi. Dia ora ketunan. Nah Yuli ya wong istimewa setengah wali iki. Jebuno wali itu nang apa? Nah, dalile apa Yul kok kowe wali? Oh ngimpine pas kok. Nah, ngimpi pas togel lebih akeh. Ngimpi weruh mobil tabrakan dituku metu apa? Wali berarti sing ngimpi ora jaminan. Jebuno ki wong dileper, wong ora tanggung jawab, wong kon kerja kok apa turu donge di sawang jeregane melek jane motone dimelek-meleke apa sama kowe salat di sawang menungso ahsan gawi nggih, tapi engkau tidak dilihat menungso asa saenake dhewe salate seenaknya sendiri. Tilka istihanatun istihana biharabah, itu adalah penghinaan, menghina Tuhan dengan sholatnya. Tabaraka wa ta'ala. Sementara Allah maha suci, maha tinggi. Engkau menghina Allah itu sebenarnya engkau menghina dirimu sendiri. Nama wa tabaraka wa ta'ala ya, karena Allah maha suci, maha tinggi. Ora iso maha hina. Engkau menghina Allah, sing hina dirimu apa sendiri. Paham nggih? Jangankan menghina Allah, makhluk nang donya sing ora kena dihina iki loro. Nomor siji wong edan, merloro wong alim. Bukane wong alim niku dipadhake karo wong edan. Rasulullah alim ora duneke innahu lamajnun. Nang wong alim meh mirip wong edan ora iso dikomentari. Sampeyan ngomentari wong alim bongko tok. Misale Mbah Ki Said Akil Sirat wong alim, beliau Maulana Habib Lutfi wong alim mau komentari. Ini santai aja, wene wetenge merongkol bongko. Cok mati nang duwi kowe, paham nggih? Wong alim niku duwe ilmu. Kacare wali, tapi karo harem-harem salaman, dong embung. Nah ini santai aja. Kowe nek sing wetenge apa? Merongkol. Kacare wali kok gitaran nang kampleng pintu, tapi ngenake kowe benar-benar apa? Tolol nggih, hah? Kok gitaran no? Jare wali gerak-gerang lagune pintu maneh. Loro weteng ngatani wong alim, paham nggih? Padha kowe ngatani wong edan bareng ora. Aja malah kowe wong edan ladeni. Niku sing hati-hati. Wong alim karo wong edan iki sangat dikomentari. Komentari Gus Dur piye? Assalamualaikum nggak bisa ya, selamat Pak. Dua komentar dikira Gus Dur ada apa? Paham nggih? Angel kowe ngatani wong apa? Wong alim kan di komentar untuk ilmu. Dunek ke maling, dunek ke bajingan kok meneng ora dene lah sale bre. Kowe
ngarani nyong maling ora maling paham. Misale kowe ngarani aku apa misale kumpul kebo umpama ora kumpul kebo, kumpul menungso, paham nggih? Itu sebuah contoh saja. Jare abah Habib iki wong alim Jumatan kok nemoni tamu, sesat kae. Kowe lara dhewe wetekmu ngatane. Paham nggih? Jare Mbah Kae iki Mbah Hormat ki wali waya Jumatan kok nemoni tamu ratu pon mahriban. Lara ora kowe ngomentari wong alim, Bung? Asal kowe mending alim sithik sih setengah alim mo. Dadi pahaman apa? Hah? Ora ketunan kowe nek wis ngalim, temu wong alim ya ora ketun. Nah sing bodho saiki wong bodho narung ke pendapatnya wong alim, jare kiye jumhuri halal, jare kiye Hormat haram, kiye jumhuri itu sesat karena netizen ki pendukungnya Kiai Hormat itu kegoblokan yang nyata. Kiai jumhuri ini ngomong halal ono kitabe, Kiai Hormat ngomong haram ono kitabe. Netizen orang nganggo apa kitab. Bodho niku ora usah komentar. Apa komentare 8.000 nyang keton ki lega kok sih apa Demi dioyak mengapa Kiai Jumhuri sesat karena berbeda dengan Kiai Hormat. Urusan kesesatan kok Hormat. Takok karo Kiai Taufik ukurannya apa Kiai? Ukurane kitab nek takoknya. Paham nggih? Walaupun dia kata ngomong ngawur asal ana kitabe tapi nyong katoke dia ngomong logis rungokke penak nang kuping pas. Demi dioyak kitabe pundi Gus? Niku kula istikharah niku. Saya dasarnya mendapat wisik dari veteran duas Pak ilmu bainana kal adam. Ilmunya saya anggap apa? Tidak ada. Paham nggih? Jare Imam Ibnu Hajar. Referensi, makanya penting. Jadi kiai kok ora gemar membaca. Jadi kiai syarat kiai merji gemar membaca. Di koran, Google. Google dolanan game. Ngerti? Paham nggih? Anak wis wali ora usah maca cerita rutinan, tapi kan kadoan tiba dadi wali. Salat ora batal tiyang ngelepor, paham nggih? Ana wis atam nasuh diniyah harapan dadi wali lebih cok ono. Kowe bisa nglakoni nasuh diniyah jaminan dadi apa? Wali memang iki nasuh diniyah niku resep-resep dadi apa? Wali Syria bindi wis berkelimpangan tumbang nggih. Hah? Sebenarnya kita rasa-rasake kowe ora apa? Ngaku ki sing mending ini kuntu. Wis salate do batal rumangsane apa? Nah, makanya dandani sih lahiriah maupun batiniyah. Zahiran wa batinan aja mung zahire tok. Paham nggih? Makane farriya'u kan hadisnya serambung nggih. Jare Imam Haddad mongko utawi riya iku muhlikun ngancurake wa khataruhu utawi bahayane riya kekhawatirannya azimun iku agung. Dari pemahaman kemarin dalil-dalil Al-Quran maupun Al-Hadis telah kita ketahui bahwa riya itu sangat menghancurkan, bahayanya sangat berat. Terus bagaimana kalau kita sudah tahu kalau di hati kita ini menyimpan keriaan, menyimpan penyakit yang kronis, cara menyembuhkannya bagaimana? Insyaallah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bishawab.